Pruhin natin. Ading niya mama. Happy Mother's Day. Hi po kuanan usa. Si Marieta. Adi po. Hi to sa Amo. para ayaw. Tuto naman natin. Ay pabatos na. po yung pa. Awani may message na yun. Happy Mother's Day, ma. Isang terminal. Mo lang. Ilimutan. Lago ko lagi ang ikaw. Kay waray ko ikaw. Kay nanay ko ikaw. I love you. Ano? Kasi rin ko ba? Sipakan kanina. Kaya. The picture na nanay. Oh. Thank you, Anay. Thank you, Anay. Hansinder. Thank you. Oh. Anay.